Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Республикӑра ҫав-ҫавах ӗҫ укҫи парӑмӗсене вӑхӑтра тӳлесе татман тӗслӗхсем нумай. Октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫеҫ ӗҫ паракансем 68 миллион тенкӗлӗх кивҫене кӗнӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫынсене тепӗр электронлӑ ҫӗнӗлӗх кӗтет. Отрасльсен хушшинчи геоинформаци тытӑмӗ ӗҫлесе каймалла. Кун пирки тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч тӑрать. Республикӑра усӑ курман ҫӗрсем нумай пулин те вӗсемпе ӗҫлес текенсен час-часах йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Е лаптӑка регистрацилемен, е документсенче ӑнланмалӑхсем пур. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Европӑра ҫӗр ҫинче мӗн те пулин хӑпартса унта суту-илӳ тума документсем пуҫтарма вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Раҫҫейре вара пӗр заправка уҫма ҫеҫ ҫулталӑк е ҫулталӑк ҫурӑ кирлӗ документсем пуҫтармалла. Хӗвеланӑҫри ҫӗршывсенче ҫак ӗҫе пӗр уйӑхра тума пулать. Геоинформаци тытӑмне йӗркелени ҫак ыйтӑвсене хӑвӑрт татса пама пулӑшать. Вӑл ҫӗр лаптӑкӗсен хӑйне евӗр электронлӑ кӗнеки пулать. Ҫитес вӑхӑтра планпа Чӑваш Енре 62 ҫӗнӗ пасар уҫмалла. Анчах та районсенче ҫӗнӗ суту-илӳ вырӑнӗсем тума васкамаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 2013 ҫулхи январь уйӑхӗнчен сутакансен ятарлӑ пӳлӗмсем пулмалла. Ку инвестици хывакансене чарса тӑрать. Вӗсен укҫа-тенкӗ ытларах тӑкаклама тивет. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх промышленность производствин индексӗ 113 процента ҫитнӗ. Хаксем вара питех хӑпарман. Пӗр ҫын пуҫне ӗҫ укҫи вӑтамран 16 пин ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Анчах та ӗҫ паракансем кивҫене кӗнӗ. Республикипе пур 68 миллион тенкӗлӗх ӗҫ укҫи вӑхӑтра парса ҫитермен. Мӗнпур парӑмӑн 57 проценчӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта, 39 проценчӗ тӗп хулапа Шупашкар районӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсене тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Малашне сутуҫӑсем тата пасар ертӳҫисем суту-илӳ йӗркине пӑхӑнмасан патшалӑхран пулӑшу кӗтсе илейменнине палӑртрӗ. Республикӑра ача сачӗсем тӑвас ӗҫ пысӑк хӑвӑртлӑхпа пырать. Черетлӗ кермене канмалли кун уҫни те ҫакна ҫирӗплетет ҫеҫ. Шӑнкӑртамри Сандугач кӑҫал уҫнӑ пиллӗкмӗш ача сачӗ пулчӗ. Шӑкӑртамра паян пилӗкпин те ҫичҫӗр ҫын пурӑнать. Республикӑри чи пысӑк ял аталанса ҫеҫ пырать. Кунта пӗрмай ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем те сахал мар. Ҫуралакансен шучӗ ҫулленех ӳссе пырать. Кӑҫал ҫеҫ 78 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Шӑкӑртамра халиччен 140 пепке валли ача сачӗ пулнӑ. Ҫӗнни 160 вырӑнлӑ. Тепӗр 26 вырӑн хушнӑран Шӑкӑртамра ҫулталӑк ҫурӑран аслӑраххисем пурте вырнаҫӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене мӗнпур хатӗрпе тивӗҫтерме 350 пин тенкӗлӗх сертификат пачӗ. 2015 ҫулхи сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри ытти ялсем хуласенче те ача сачӗсенче черетсем пулмӗҫ терӗ вӑл. Ҫӗнӗ ҫурта вунпӗр уйӑхра туса пӗтернӗ. 84 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кермен пысӑк та хӑтлӑ, вылямалли-ҫывӑрмалли пӳлӗмсем расна, музыка класӗ, медицина пӳлӗмӗ, апат хатӗрлемелли уйрӑм пур. Ачасене те, воспитательсемпе вӗрентекенсене те меллӗ пулӗ кунта. Ӗҫченсем тупас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухман. 38 вырӑна ҫӗр ытла заявлени панӑ. Паян Патӑрьел районӗнче тепӗр ҫӗр ытла ача черетре тӑрать. Темиҫе уйӑх каялла ҫеҫ-ха вӗсен шучӗ темиҫе хут ытларах пулнӑ. Сентябрьте Патӑрьелӗнче пысӑк кермен хута кайнине шутласан тӑватҫӗр ытла вырӑн хушӑннӑ кунта. Ялсенче строительство тӗлӗшӗпе лару-тӑру мӗнлерех? Халӑх ҫурт-йӗр тума хатӗр-и? Ҫакӑн пирки Патӑрьел районӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Ларӑва Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Елчӗк районӗсен пуҫлӑхӗсем, ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем строительство тӗлӗшпе йышӑннӑ патшалӑх программисем мӗнле ӗҫленине каласа пачӗҫ. Калӑпӑр, Патӑрьел районӗнче 2006 ҫултанпа 180 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута кайнӑ. Ҫамрӑк ҫемье программӑна хутшӑнакансен кирек ӑҫта хваттер илме юрать пулин те, 90 проценчӗ ялтах юлас тенӗ. Ҫав-ҫавах сакӑр ҫӗр ытла ҫемье хваттер черетӗнче тӑрать-ха. Ялсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ кассене шыв, газ, электричество, асфальт ҫул час ҫитменни канӑҫ памасть. Чылай чухне ҫынсем ҫурчӗсенче туса пӗтерсен те пурӑнма куҫаймаҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑха татса памалли майсене шырарӗҫ ларура. Ҫӳллӗ мар тата йӳнӗ ҫуртсем тумалли федераци программине кӗни ҫӑлӑнӑҫ пулма пултарать. Тепӗр ҫул ҫак тӗллевпе Раҫҫейре 620 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Чӑваш Республики пилотлӑ регионсен йышне лекесшӗн. Программӑпа килӗшӳллӗн инженери тытӑмӗсем тума укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Паян шӑпах газ, электричество, шыв пӑрӑхӗсене туртнине пула тӑваткал метр хакӗ 20-30% ӳссе каять. Ларӑва пуҫтарӑннисем ялсене аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ программӑсене хапӑл пулнине пӗлтерчӗҫ. Ҫапах та ҫӑмӑллӑхсемпе ҫакна тивӗҫ ҫынсем ҫеҫ усӑ курччӑр тесен тӗрӗслесе тӑмаллине те палӑртрӗҫ. Паллах, программи питӗ лайӑх вӑл. Молодой специалист. Вот ялти тракторист, механизатор, это выльӑх-чӗрлӗх патне ӗҫлекен, ҫавӑн пекех агрономи, инженери вӑл. Вӗсем, паллах, ҫак ҫуртне илесшӗн вӗсем, но ҫавӑнтах мӗнле пулсан айккинчен унтан-кунтан пӑркаланса. Ӑҫта та пулсан ӗҫлетпӗр тесе. Вот ҫакӑнта чӑнахах та пирӗн глава сельской поселенийӗсенче хамӑр кунти район пуҫлӑхӗсем те ҫавӑн пекех ытти министерствӑсен те питӗ ҫавӑн пек тимлӗ пулмалла. Вӗсене мӗнле те пулсан кӑларса мала мар. Чӑнахах та ялта ӗҫлет пулсан эпир ӑна вот чылай пирӗн кунта ҫак квартир, ҫавӑн пекех ҫурт тӑвакансем пулчӗҫ. Ытти районӗпе те нумай пирӗн, калӑпӑр, хам, хам хуҫалӑхра та тӗслӗхсем пурсем. И вот малашне те ҫапла шутласа тӑратпӑр, ҫаксене шута илсе пирӗн патшалӑх енчен пулӑшуна тивӗҫлипе усӑ курса пымалла тесе. Куславкка районӗнчи Якунькӑ ялӗнчи Василий Семенов фермера паян республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пӗлеҫҫӗ. Купӑста ҫитӗнтерес тӗлӗшпе палӑрнӑ фермер ҫак ҫимӗҫе вун-вун тӗрлӗ йӳҫӗтет. Ҫӗнӗлле тӑварланисене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тутанса курчӗ. Василий Николаевичӑн хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем паян лара-тӑра пӗлмеҫҫӗ. Фермер вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ 27 гектар ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Вӗсен шутӗнче купӑста, хӑяр, помидор, патиссон, кишӗр. Ҫитес кунсенче уйри ӗҫсем вӗҫленӗҫ, анчах та цехсенче хӗрӳ тапхӑр пуҫланнӑ ҫеҫ. Кунта пахча ҫимӗҫе тӑварлаҫҫӗ, панулмине йӳҫӗтеҫҫӗ. Василий Семенов лартса ӳстернӗ ҫимӗҫсене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Хусанта та, Чаллӑ хулинче те лайӑх туянаҫҫӗ. Фермерӑн ӗмӗчӗсем пысӑк, суту-илӳ вырӑнӗсене пӗрмай ӳстерме тӑрӑшать вӑл. Халӗ пирӗн Шупашкарта Николаев урамӗнче Севастьянка павильон уҫрӑмӑр. Пӗтӗм халӑх теперь унта 35-мӗш павильонта Семеновские овощи ҫырнӑ вывескӑпа ҫана илме пултараҫҫӗ. Тӑварланӑ купӑста тӗрлӗрен пулать, хӑяр, помидор, панулми ҫитни. Василий Семенов хуҫалӑхӗ мӗнлерех аталанни кунти ӗҫ майӗсем пулас специалистсене те кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫавна май ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем Куславкка районне практикӑна килнӗ. Вӗсене валли кунта ятарлӑ ҫурт уйӑрса панӑ, апатне те ҫитереҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Анатолий Казаков Вӑрнар районӗнчен. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн вӑл тӑван ялне таврӑнасшӑн. Хамӑр та ҫын пек Василий Николаевичран пример илсе хамӑр та ҫын пек предприяти организовать тӑватпӑр. Ҫын пек тӗрӗклемелле, малалла пурӑнмалла. Василий Семенов купӑста лартса ӳстерекен уйра, пахча ҫимӗҫе тӑварлакан цехра тулли кӑмӑлпа ҫӳрет. Пӗр ҫӗрте сухаланӑ хура ҫӗр сарӑлса выртать, тепӗр енче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ялта пурӑнакансем те кӑмӑллӑ. Кунтах укҫа ӗҫлесе илме пурришӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫемйисенчен уйрӑлса ютхулана кайни мар. Ӗҫ укҫи те япӑхах мар теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Ҫут ҫанталӑкра йӑлтах шайлашуллӑ, хурт-кӑпшанкӑ та, тӗрлӗ чӗрчун та. Вӗсенчен пӗр-пӗр тӗсӗ ӗрчесе кайни хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Акӑ темиҫе ҫул ӗнтӗ чӑваш вӑрманӗсенче хура усач тата чӑрӑш лупаечӗ ятлӑ хуртсем ытлашши нумаййине асӑрханӑ. Икӗ ҫул каяллахи типӗ ҫу хыҫҫӑн уйрӑмах вӑйлӑ сарӑлнӑ вӗсем. Паян республикӑри вӑрмансенче 19 гектар ҫинче карантин йӗркине йышӑннӑ. Лаптӑксем Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ тата Канаш районӗсенче вырнаҫнӑ. Пуҫласа вара 2008 ҫулта хуртсем сиенлетнӗ йывӑҫсем тупса палӑртнӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче 12 пине гектар ҫинче хура усач те пӗр текен хурт-кӑпшанкӑна тупса палӑртнӑ. Карантинпа фитосанитари зони туса хунӑ. Шӑмӑршӑ районӗнче Турганкасси лесничествин участокӗнче 15 гектар ҫинче туса хунӑ карантин зони. Унта чӑрӑш лупаечӗ тупса палӑртнӑ. Тата Йӗпреҫпе Канаш районӗнче 7 пине гектара яхӑн лаптӑк ҫинче хурт-кӑпшанкӑ. Вӑл хура усач текен хурт-кӑпшанкӑ тупса палӑртнӑ. Лупает чӑрӑша, хыра тата пихтӑна кӑмӑллать. Чи хӑрушши вӑл сывӑ йывӑҫах тапӑнма хал ҫитерет. Ытларах чухне 15-45 ҫулсенчи чӑрӑшсене сиенлетет. Ҫак хурта пула Ирландире, Аслӑ Британире, Швейцарире, Алжирта, Аргентинӑра, Турцире лаптӑкӗ-лаптӑкӗпе карантин зони тесе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑна виҫӗ ҫул каялла тупса палӑртнӑ. Хура усач вара хутӑш вӑрмансенче тӗл пулать. Вӗсем йывӑҫсене, йывӑҫӑн пахалӑхне пӗтереҫҫӗ. Хурт-кӑпшанкӑсем хӑйӗн хурчӗсене ҫавӑнта ҫӑмартисене хӑварса ҫав хурчӗсем ҫавӑнта йӗр туса ҫӳреҫҫӗ. Вара йывӑҫӑн пахалӑхӗ пӗтет. Вона пӳрт хуҫалӑхра усӑ курма та тата мунчасем тума та вӑл каймасть. Мӗн те пулсан ҫак картасем тумашкӑн кӑна усӑ курма пулать. Лубайӑт 500 метр таран вӗҫме пултарать, хура усач пилӗк ҫухрӑма та ним те мар парӑнтарать. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр лаптӑкран теприне ҫӑмӑллӑнах куҫаять. Пӗрене, вутӑ хатӗрленӗ чухне те куҫма пултарать. Сӑмах май, кун пек чухне хуртсене ялсенче асӑрхани те пулнӑ. Ҫак районсенчен йывӑҫсене илсе тухас пулсан урӑх регионсене каймалла кайнӑ чухне карантин фитосанитари сертификачӗ ыйтас пулать. Мӗншӗн тесен ҫак ернӗ хурт-кӑпшанкӑ ернӗ йывӑҫсем ытти регионсене тата ытти районсене сарӑлма пултараҫҫӗ. Халӗ хурт-кӑпшанкӑна хими препарачӗсемпе пӗтерессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне ытти чӗрчун шар курма пултарать. Сиенленнӗ лаптӑксене ҫунтарнипе е хур кӑтартакан кӑпшанкӑсене ҫиекен кайӑксене илӗртсе ҫут ҫанталӑка ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Николай Яковлев. Шупашкара Британири чи паллӑ стоматолог-эндодонтист Джулиан Вебер килсе ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче унпа тӗл пулу иртрӗ. Залра халӑх нихҫанхинчен те йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Кунта студентсем те, нумай ҫул ӗҫлекен тухтӑрсем те. Паянхи кунпа тан утас тесен тухтӑрӑн пӗрмай вӗренмелле теҫҫӗ специалистсем. Технологи ҫав тери хӑвӑрт аталанать. Вунӑ ҫул каяллахи стоматологпа паянхине танлаштарма та ҫук. Тӗнче шайӗнчи экспертсен семинарӗсем пӗрмай аталанма, ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма пулӑшаҫҫӗ те. Пӗтӗм ҫӗршыври технологисем пирӗн патӗнче пултӑр тесе эпир паян кунта чӗнсе илтӗмӗр. Англи тухтӑрне вӑл Европӑра шӑл тухтӑрӗ, пӗрремӗш шӑл тухтӑрӗ шутланса тӑрать и хӑйӗн технологисене вӑл паян пирӗн шӑл тухтӑрӗсене кӑтартать. Пирӗн шӑл тухтӑрӗсем ун технологине хӑйсен ӗҫӗсенче йышӑнса пирӗн пациент, пирӗн патне килекен пациентсем, эпир вырӑсла калатпӑр качественно тесе, чтобы ҫав шӑл тухтӑрӗсен ӗҫӗсем качественно пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ йышши материалсемпе инструментсене пула шӑла халӗ хӑвӑртрах сиплеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне меллӗрех те вӗсем. Калӑпӑр, вебер тухтӑр методикипе пилӗк инструмент вырӑнне пӗринпе ҫеҫ усӑ курмалла. Стоматологсенчен ытларахӑшӗ кивӗлле шутлать. Манӑн вара ҫӗннипе, пахалӑхлипе, пациентсемшӗн усӑлраххипе паллашас килет. Эпӗ кунта килме пуҫланӑранпа шӑл юсас тӗлӗшпе улшӑнусем пулса иртнине шанас килет. Ҫапах та кунта хӑш-пӗр ҫӗршывсемпе танлаштарсан ҫӳллӗрех шайра. Кунта килме ҫав тери килӗшет мана. Мӗншӗн тесен тухтӑрсем вӗренме, ҫӗнӗлӗхсене ӑшша хывма хатӗр. Стоматологсен ассоциацинче ӑста специалистсем хатӗрлес тесен сахал мар укҫа хывмаллине ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулас тухтӑрсене пысӑк технологисемпе аслӑ шкулта вӗреннӗ чухнех паллаштараҫҫӗ. Калӑпӑр, хулари стоматологи поликлиники ҫумӗнче вӗрентӳ центрӗ ӗҫлет. Кунта вӗренекенсем ҫыннӑн ҫӑварӗ евӗр фантомсем ҫинче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Шӑпах вӗрентӳ центрӗнче Джулиан Вебер чӑваш студенчӗсем валли мастер-классем ирттерӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнчи библиотека ача аталанӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Кунта вӑл кӗнеке ӑс-хакӑл ҫӑлкуҫӗ пулнине ӑнланать. Ахальтен-и ЮНЕСКО ятарласа Пӗтӗм тӗнчери шкул библиотекисен кунне ҫирӗплетнӗ. Ӑна шӑпах паян паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта 104 ача вӗренет. Вӗсем пурте шкул библиотекине ҫырӑннӑ. Кунта ҫулленех чи нумай вулакан класа палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр тӑваттӑмӗш В класс ҫӗнтернӗ. Пурте пӗрле ҫиччӗр ултӑ кӗнеке вуланӑ вӗсем. Кӗнеке вуласси вӑл кӗҫӗн классенчен пуҫланса пырать. Кӗҫӗн класс учителӗсем ачасене питӗ вулаттараҫҫӗ. Вӗсемпеле читательский дневник теҫ вырӑсла ҫав япалана ҫырса пыраҫ вӗсем. Ҫак ӗҫе малалла та тӑсас терӗм эпӗ пиллӗкмӗш класра та вара эпир ачасемпеле ҫавӑн пекех мӗн вуланине ик эрнере пӗрре кӗнеке тетрадьсем ҫине ҫырса тӗп геройсене, тӗп шухӑшӗсене ҫавсене ҫырса пыратпӑр. Шкул библиотеки виҫӗ пайран тӑрать. Кӗнеке управӗнче вӗрентӳ учебникӗсем вырӑн тупнӑ. Сӑмах май, кӑҫал ҫеҫ 3000 ытла экземпляр килнӗ. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш классене тата сахал тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекенсене пур предмет учебникӗпе те тивӗҫтернӗ. Медиатекӑра вара интернет урлӑ тӗрлӗ информаци пуҫтарма, дисксем ҫинче упранакан энциклопедисене, историллӗ картинӑсене пӑхма май пур. Кунта вӗрентекенсем те уроксене хатӗрленме пултараҫҫӗ. Вулавӑшӑн тӗп уйрӑмӗнче илемлӗ литература пайӗнче 36 пин кӗнеке упранать. Светлана Альгешкина тӗп библиотекарь каланӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра пахалӑхлӑ хитре кӗнекесем чылай килнӗ. Акӑ учебниксене ятарласа икӗ-виҫӗ пая уйӑраҫҫӗ, хуплашкине ҫемҫе хутран тӑваҫҫӗ. Ҫавна май вӗренекен портфелӗ ытлашши йывӑрланса каймасть. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кунта Чӑваш кӗнеке издательствин кӑларӑмӗсене кӗтеҫҫӗ. Вӗсем вулавӑшра ӗҫлекенсен шухӑшне те шута илеҫҫӗ-мӗн. Акӑ библиотекарьсем темиҫе ҫул каялла каялла вырӑсла-чӑвашла кӑларӑмсем тума сӗннӗ. Библиотека фончӗ ачасен, шкулта ӗҫлекенсен вӑйӗпе те пуянланать. Вӗсем килӗсенчен хӑйсем вуланӑ кӗнекисене илсе килсе параҫҫӗ. Шкул библиотекине парне эрнелӗх вӑхӑтӗнче ҫирӗмшер кӗнеке илсе килсе паракан та пур. Вулавӑш ирхи сакӑр сехетрен каҫхи пиллӗкченех ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ачасем тӑхтав вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, пушӑ чухне те килсе ларма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпеле тӗлпулусем пулаҫ пирӗн кунта, тӗрӗслӗхрен пирӗн патра Раиса Сарпи те пулнӑ. Кӑҫал ак нумай пулмасть пирӗн пата вырӑс ҫыравҫи вӑл Вера Ивановна Львова килчӗ. Вӑл пирӗн шкулти ачасене Ваҫҫа Ниҫҫи пирки питӗ интереслӗ документаллӑ фильм кӑтартса пачӗ. Кӗнеке пӗлӳ ҫулкуҫӗ пулнине, ӑна тирпейлӗ тытмаллине кунта аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Фонда тӗрӗслесе тӑма, ҫурӑлнӑ страницӑсене ҫыпӑҫтарса юсама библиотека хастарӗсене суйланӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.